La balada de Leithian, de J.R.R. Tolkien. Canto primero. En días lejanos hubo un rey, antes aún de que los hombres caminaran sobre el fango. Su poder se alzaba a la sombra de la caverna, su mano se extendía sobre el valle y el claro del bosque. De hojas era su corona, su manto era verde, sus lanzas de plata largas y afiladas. La luz de las estrellas quedó presa en su escudo antes de que se creara la luna o se forjara el sol. En días posteriores, cuando a las costas de la Tierra Media, desde Valinor, las huestes élficas con poderío volvieron, y los estandartes ondearon y las almenaras ardieron, cuando los reyes de Eldamar pasaron con fuerza de guerra, bajo el cielo aún soplaban sus trompetas de plata, cuando el sol era joven y la luna era nueva. Lejos, en aquella época, en Beleriand, en la sitiada tierra de Doriath, el rey Thingol se sentaba en trono guardado en estancias de piedra de muchos pilares. Allí el berilo, la perla y el ópalo pálido, y el metal trabajado como armadura de pez, el escudo y el peto, el hacha y la espada, y las lanzas resplandecientes se amontonaban. Todo eso poseía y poco estimaba, pues tenía una hija, Lúthien, más preciada que todas las riquezas, y más hermosa que las que nacen de los hombres. Aquellas ligeras piernas nunca más correrán sobre la tierra verde bajo el sol. Desde el amanecer al anochecer, desde el sol al mar, jamás habrá una doncella tan hermosa. Su túnica era azul como los cielos de verano, pero grises como el atardecer eran sus ojos. Su manto estaba adornado con bellos lirios, y oscuro como la sombra era su cabello. Sus pies eran rápidos como pájaro en vuelo, su risa alegre como la primavera, el esbelto sauce, la caña cimbreante, la fragancia de un prado florido, la luz sobre las hojas de los árboles, la voz del agua. Más que todo esto, era su belleza y su dicha, su gloria y su hermosura. En la tierra encantada moraba, cuando el poder élfico aún mantenían bajo su mano los enmarañados bosques de Doriath. Hasta allí nadie encontró jamás el camino sin ser llamado. Nadie los límites de las florestas osó cruzar o agitar las sensibles hojas. Al norte se extendía una tierra de pavor, Dungorfin, donde todos los caminos morían en colinas de desolada y fría sombra. Más allá se alzaba la fortaleza de la floresta de la noche, en el sombrío bastión de Taurnufuin, donde el sol languidecía y la luna permanecía oscura. Al sur se encontraba la ancha tierra inexplorada. Al oeste rugía el antiguo océano, nunca surcado y sin costas, ancho y salvaje. Al este se agolpaban con sus picos azules, sumidos en silencio, cubiertos de niebla, las montañas del mundo exterior. Así Thingol, en su palacio excavado en medio de las 1000 cavernas de Menegroth, como rey moraba. Hasta él no llegaba ningún camino mortal. A su lado se sentaba la reina inmortal, la hermosa Melian, que tejía invisibles redes de encantamientos en torno a su trono y lanzaba conjuros sobre el árbol y la roca. La espada de Thingol era afilada y alto su yelmo, el rey del haya, del roble y del olmo. Cuando la hierba era verde y las hojas grandes, cuando el pinzón y el zorzal entonaban su canto, allí, bajo la rama y bajo el sol, en la sombra y en la luz corría la hermosa Lúthien, la doncella élfica,
bailando en el valle y en el claro cubierto de hierba. Cuando el cielo estaba claro y las estrellas brillaban, Dairon con sus finos dedos, mientras la luz del día se desvanecía en el atardecer, una música temblorosa y dulce creaba, con flauta de plata, tenue y nítida, para Lúthien, la doncella amada. Allí había júbilo y voces radiantes, de noche había paz y en la mañana luz. Allí centelleaba la joya y la plata palidecía, y el oro rojo en blancos dedos refulgía, y el Elanor y el Ninfredil florecían en la hierba aún ufana, mientras los años de la tierra de los elfos transcurrían interminables en la lejana Beleriand, hasta que llegó un día de destrucción, como aún cuentan los arpistas elfos. Canto segundo. Lejos, en las colinas septentrionales de piedra, en negras cavernas había un trono rodeado de llamas. Allí el humo se alzaba en espiras para ahogar el aliento de la vida, y allí perdidos en profundas y sofocantes mazmorras serían arrastrados a la muerte inexorable todos aquellos que fatalmente se extraviaran bajo la espantosa sombra. Allí se sentaba un rey, el más oscuro y cruel de todos los que moraban bajo el cielo. Que la tierra o el mar, que la luna o la estrella, más antiguo era, mucho más poderoso en mente abismal que el pensamiento de los Eldar o los hombres, y forjado con fortaleza primigenia. Antes de que la piedra fuera tallada para construir el mundo, solo él caminaba en la oscuridad, feroz y terrible, quemado al esgrimirlo por el fuego. Él fue quien sumió en negra ruina al reino bendecido, y luego huyó de regreso a la Tierra Media para construir de nuevo bajo las montañas mansiones llenas de bastardos esclavos del odio. La sombra de la muerte acechaba junto a su puerta. A sus huestes armó con lanzas de acero y teas llameantes, y tras sus pasos el lobo caminaba y la serpiente se arrastraba con ojos sin párpados. Ahora marchaban sus funestas legiones, llevando la guerra a campos, costas y bosques venerables, donde durante mucho tiempo la dorada Elanor había brillado entre la hierba. Portaron sus negros estandartes, donde el pinzón había cantado y los músicos arpas de plata habían tocado. Ahora los oscuros cuervos volaban en redondo y graznaban entre el hedor, y a lo largo y a lo ancho las espadas de Morgoth goteaban enrojecidas sobre los muertos mutilados y pisoteados. Su sombra, como una nube, poco a poco avanzó desde el norte, y sobre el orgulloso que no se sometía su venganza cayó. A la muerte o a la esclavitud bajo el infierno a todas las criaturas condenó. La tierra del norte quedó abatida bajo su mano atroz. Pero allí aún vivía, oculto en el frío, el hijo de Beor, Barahir, el intrépido, despojado de tierras y privado de autoridad. Él, que nació príncipe de hombres, y ahora como proscrito acechaba y se refugiaba en los duros brezales y en la tierra gris de los bosques. 12 hombres a su lado aún marchaban, aún leales cuando toda esperanza se había extinguido. Sus nombres todavía son recordados en la canción élfica, aunque han pasado muchos años desde que los bravos Dagnir y Ragnor, Radruin, Dairoin y Gildor, Gorlim el desdichado y Urthel y Arthad y Hazaldir cayeron, desde que la negra flecha envuelta en veneno abatió a Belegund y Baragund, los poderosos hijos de Brégolas, desde que aquel cuyo infortunio y proezas
superan los cuentos de los hombres, fue depositado en el catafalco el hermoso Beren, hijo de Barahir. Pues estos fueron los hombres escogidos de la casa de Beor, los que en el marjal cubierto de cañas de Sereg permanecieron al lado del rey Inglor el día de su derrota, y con sus espadas así salvaron al más justo de todos los señores élficos, y su afecto se ganaron. Y escapando hacia el sur, él retornó a Nargothrond, su poderoso reino, donde aún llevaba su yelmo coronado. Pero ellos cabalgaron hasta el hogar de las tierras del norte, pocos y valientes, y allí permanecieron, todavía invictos, desafiando al destino, perseguidos por el odio infatigable de Morgoth. Tales hazañas de arrojo allí realizaron que pronto los cazadores que los buscaban huyeron ante el rumor de su llegada. Aunque a cada cabeza se puso un precio igual al valor de la vida de un rey, ningún soldado pudo llevar a Morgoth siquiera noticias de su oculta guarida, pues donde las tierras altas, pardas y desnudas se extendían por encima de los oscurecidos pinos de la escarpada Dorthonion, hasta las nieves y los vientos de las montañas estériles, había un lago pequeño, azul de día, de noche espejo de cristal oscuro para las estrellas de Elbereth que pasan por encima del mundo hacia el oeste. Consagrado un día, aquel lugar aún era bendito. Ninguna sombra de Morgoth y ninguna criatura maligna hasta allí llegaban. En susurrante coro, los esbeltos abedules gris plata se inclinaban sobre sus orillas. Alrededor de él se extendía un brezal desierto, y los desnudos huesos de la antigua tierra, como rocas puntiagudas, se alzaban por encima del brezo y la aliaga. Y allí, junto a Ailwin, privado de hogar, señor perseguido, y los hombres leales, bajo las rocas grises, construyeron su refugio. Gorlim, el desdichado, hijo de Angrin, como cuenta la historia, era entre todos ellos uno de los más fieros y desesperados. Por esposa, mientras se mantuvo benigna la fortuna de su vida, tomó a la blanca doncella Eillinel. De tierno amor gozaron antes de que el mal llegara. Él marchó a la guerra. De la guerra volvió para encontrar sus campos y su heredad quemados. Su casa estaba abandonada, sin techo, vacía en medio de los árboles sin hojas. Y Eillinel, la blanca Eillinel, fue llevada a un lugar que nadie conocía, a la muerte o a la esclavitud muy lejos. Negra fue la sombra de aquel día para siempre en su corazón, y la zozobra aún lo corroía cuando atravesaba los campos vagando o de noche, a menudo insomne, pensando que quizás antes de que el mal cayera ella huyó a tiempo a los bosques. No estaba muerta, vivía, volvería de nuevo a buscarle y le daría por muerto. Por eso a veces abandonaría la guarida y en secreto, en solitario, afrontaría el peligro, y a su vieja casa de noche iría, ruinosa y fría, sin fuego o sin luz, y nada recibiría salvo dolor renovado, allí vigilando y esperando en vano. En vano, o aún peor, pues muchos espías tenía Morgoth, muchos ojos que acechaban, acostumbrados a horadar la oscuridad más espesa, y la llegada de Gorlim observarían para informar de ella. Llegó un día en que una vez más Gorlim se arrastró por aquel camino, bajando por el sendero desierto cubierto de maleza en la triste penumbra otoñal, con lluvia y viento frío y quejumbroso. Por la noche divisó asombrado una luz titilante en la ventana, y acercándose, entre la débil esperanza y el miedo súbito, miró dentro. Era Eillinel. Aunque estaba cambiada, la reconoció. Estaba consumida por el dolor y el hambre.
Sus cabellos estaban revueltos, las ropas desgarradas, los suaves ojos apagados por las lágrimas, mientras quedamente sollozaba: Gorlim, Gorlim, no me has podido abandonar. Entonces muerto debes estar, y yo he de permanecer fría, sola y sin amor como piedra desnuda. Él lanzó un grito, y entonces la luz se apagó, y en el viento de la noche los lobos aullaron, y sobre sus hombros cayeron de pronto las fuertes manos del infierno. Allí los servidores de Morgoth le sujetaron con fuerza y le ataron con crueldad y le llevaron ante Sauron, capitán de la hueste, señor del licántropo y del espectro, el más horrendo y cruel de todos los que se arrodillaban ante el trono de Morgoth. Con poder moraba en la isla de Gaurhoth, pero ahora había cabalgado con fuerzas hasta tierras lejanas por orden de Morgoth en busca del rebelde Barahir. Él estaba en un cercano y oscuro campamento, y hasta allí arrastraron los carniceros a su presa. Ahora Gorlim yacía allí, sometido a tortura, con soga en el cuello, en manos y pies. Fue sometido a duro tormento para quebrantar su voluntad y obligarle a pagar con traición el fin del dolor. Pero él nada les revelaría de Barahir, ni rompería el pacto de fe que su lengua selló, hasta que al fin se hizo una pausa y uno se acercó despacio a su estaca, una forma oscura que se agachó y le habló de Eilínel, su esposa. ¿Abandonarás, le preguntó, tu vida cuando con pocas palabras la podrías salvar para ella y para ti, para marchar en paz y habitar juntos lejos de la guerra, convertidos en amigos del rey? ¿Qué prefieres? Y Gorlim, ya debilitado por el dolor, anhelando ver otra vez a su esposa, a la que también suponía presa en la red de Sauron, permitió que la idea se afianzara y vaciló en su promesa. Entonces, rápidamente, entre decidido e indeciso, le llevaron ante el sitial de piedra donde se sentaba Sauron. Gorlim compareció solo ante la oscura y terrible faz, y Sauron dijo: «Ven, vil mortal, ¿qué es lo que oigo? ¿Qué quieres negociar conmigo? Bien, di la verdad, ¿cuál es tu precio?» Y Gorlim bajó la cabeza y con gran dolor, lentamente, palabra tras palabra, al fin imploró a aquel despiadado y pérfido señor que le dejara marchar en libertad para poder reunirse de nuevo con Eilínel, la Blanca, y vivir con ella y abandonar la guerra contra el rey. No deseaba más. Entonces Sauron sonrió y dijo: «Esclavo, el precio que pides es pequeño para traición y vergüenza tan grandes. Por supuesto que te lo concedo. Bien, estoy esperando. Vamos, habla pronto y di la verdad». Entonces Gorlim se atemorizó y dio un paso atrás, pero el ojo terrible de Sauron lo retuvo allí y no se atrevió a mentir. Puesto que había empezado, ahora debía continuar, desde el primer paso en falso hasta el fin desleal. Debía responder a todo como pudiera, traicionar a su señor y a sus hermanos, y terminar y caer con la cara contra el suelo. Entonces Sauron rió ruidosamente. «Vil y rastrero gusano, ponte en pie y escúchame. Bebe ahora de la copa que con dulzura te he preparado. Necio, un fantasma es lo que viste, uno que yo, Sauron, creé para engañar tu mente enferma de amor. No había nada más. Triste es casarse con los espectros de Sauron. Tu Eilínel hace mucho tiempo que está muerta, comida por gusanos menos abyectos que tú, pero ahora te otorgo tu recompensa. Pronto irás junto a Eilínel, en su lecho yacerás, para no saber nunca más de la guerra o de la virilidad. Recibe tu paga».
Y entonces a Gorlim se llevaron a rastras y cruelmente lo mataron, y finalmente a la tierra húmeda su cuerpo arrojaron, allí donde Eilínel llevaba largo tiempo asesinada por carniceros en los bosques calcinados. Así Gorlim murió con muerte vil y se maldijo a sí mismo con aliento agonizante, y por fin cogieron a Barahir en la trampa de Morgoth, pues solo con la traición fue apresada la antigua Gracia que durante largo tiempo guardó aquel solitario lugar, Tarn a Elwyn. Entonces fueron devastados los secretos senderos y la oculta guarida. Canto tercero. Oscura desde el norte ahora avanzaba la nube. Los vientos del otoño fríos y ruidosos siseaban los brezales. Tristes y grises estaban las pesarosas aguas de Aelwyn. Beren, hijo, dijo entonces Barahir, tú conoces el rumor que nos llega de la fuerza enviada por los Gaurhoth contra nosotros, y nuestros alimentos se han agotado. Sobre ti recae el deber, según nuestra ley, de partir ahora solo en busca de la ayuda que puedas obtener de los pocos escondidos que aún nos proveen, y averiguar qué hay de nuevo. Que la buena fortuna te acompañe. Vuelve pronto, pues con pesar dejamos que abandones nuestra hermandad tan pequeña, y Gorlim en el bosque hace tiempo que se perdió o está muerto. Adiós. Al partir Beren, como un mal presagio todavía resonó en su corazón aquella palabra, la última que oyó de su padre. Por la ciénaga y el marjal, junto al árbol y el brezo, lejos llegó. Divisó el fuego del campamento de Sauron, oyó el aullido del orco cazador y del lobo al acecho, y dando un rodeo, pues el camino era largo, a oscuras en el bosque se echó. Entonces, extenuado tiene que dormir, dispuesto a meterse en una guarida de tejón. Pero oyó, o así lo soñó, pasar cerca una legión en formación, el tintineo de la cota de malla y el fragor del escudo, subiendo hacia los rocosos campos montañosos. De pronto se vio sumido en la oscuridad, hasta que, como hombre que va a ser tragado por las aguas, jadeante se afana por subir, le pareció que ascendía por el cieno junto al borde del lóbrego estanque bajo los árboles muertos. Sus ramas lívidas en una fría brisa temblaban, y todas sus negras hojas se agitaban. Cada hoja un pájaro negro y graznador, cuyo pico una gota de sangre dejaba caer. Beren se estremeció y luchó por salir a rastras a través de la enmarañada maleza, cuando a lo lejos vio una sombra débil y gris deslizarse por el tenebroso lago. La sombra se acercó lentamente y con voz queda habló. Gorlim fui, pero ahora soy un espectro de voluntad derrotada, de fe quebrantada, traidor traicionado. Vete, no te quedes aquí. Despierta, hijo de Barahir, y date prisa, pues los dedos de Morgoth aprietan la garganta de tu padre. Él sabe de tus citas, de tus senderos y de tu secreta guarida. Entonces reveló el engaño del diablo en el que cayó y fracasó, y por último imploró el perdón, lloró y desapareció en la oscuridad. Beren despertó, se levantó de un salto como alguien que de pronto se ve invadido por el fuego de la ira. Cogió su arco y su espada, y como el corzo con ágiles pies, corrió por rocas y brezales antes del amanecer, y antes de que el día muriera, llegó por fin a Aelwyn, cuando el rojo sol se hundía en llamas en el oeste. Pero Aelwyn estaba rojo de sangre, rojas eran las piedras y el barro hollado. Negros en los abedules se posaban alineados el cuervo y el grajo carroñero. Húmedos estaban sus picos
y oscura era la carne que caía de las tenazas de sus garras. Uno graznó: «¡Ja, ja! Llegas demasiado tarde». «¡Ja, ja!», respondieron los otros. «¡Ja! Demasiado tarde». Allí Beren depositó los huesos de su padre apresuradamente bajo un montículo de piedras. Ninguna runa tallada ni palabra escribió sobre Barahir, mas por 3 veces golpeó la piedra más alta y por 3 veces con fuerza gritó su nombre. «Tu muerte», juró, «vengaré. Sí, aunque mi destino me lleve al fin hasta las puertas de Angband». Luego se volvió y no lloró. Demasiado sombrío su corazón, demasiado profunda su herida. En la noche, frío como la piedra, sin amor, sin amigos, se echó a andar. No tuvo necesidad de conocimientos de cazador para encontrar el rastro. Con poca cautela, su despiadado enemigo, seguro y orgulloso, marchaba hacia el norte, con ruidoso soplar de los cuernos de bronce para saludar a su señor, batiendo la tierra con pies pesados. Detrás de ellos, intrépido pero precavido, iba ahora Beren, rápido como el sabueso sobre el rastro, hasta que junto a un oscuro manantial, donde el Ríbil salta desde la montaña para correr hasta los cañizales del Sereg, encontró a los asesinos, sus enemigos. Desde su escondite en la cercana ladera, los observó a todos. Aunque no tenía miedo, eran demasiados para que su espada y su arco solos los pudieran abatir. Luego, arrastrándose como serpiente por el brezal, se acercó aún más. Muchos dormían extenuados por la marcha, pero los capitanes, tendidos sobre la hierba, bebían y hacían pasar de mano en mano el botín, intentando retener cada fruslería arrancada de los cuerpos muertos. Uno un anillo mostró en alto y rió. «Esto, camaradas», gritó, «es mío, nadie me lo negará, aunque haya pocos como él en la tierra, pues fue arrebatado de la mano del mismo Barahir al que yo maté, el villano ladrón. Si las historias son ciertas, lo recibió de un señor élfico por el canallesco servicio de su espada. Poca ayuda le prestó, pues muerto está. Los anillos élficos son peligrosos, eso dicen, pero me lo quedaré por el oro, sí, y así completaré mi mísera paga. El viejo Sauron me ordenó llevárselo, aunque me parece que a él no le faltan prendas más valiosas en su tesoro. Cuanto más grande, tanto más avaro es el Señor. Así que escuchadme, camaradas, todos juraréis que la mano de Barahir estaba desnuda». Y mientras hablaba, una flecha voló desde detrás de un árbol y de bruces y muerto cayó ahogado por la punta en la garganta. Con rostro perverso la tierra golpeó. De un salto, como oscuro lobo, cayó Beren sobre ellos. A 2 hizo a un lado con su espada, apresó el anillo, mató a uno que le tenía cogido, de otro salto a la sombra volvió y huyó antes de que los gritos de cólera y pavor por el asalto resonaran en el valle. Entonces tras él como lobos saltaron, aullando y maldiciendo, con rechinar de dientes, cortando y atravesando los brezales, disparando flechas salvajes una tras otra contra toda sombra temblorosa u hoja agitada. Beren nació en hora aciaga, se mofaba de las flechas y de los cuernos aullantes. El de pies más rápidos entre los hombres vivos, incansable en la montaña y ligero en el marjal, astuto como elfo en el bosque, se alejó, protegido por su cota de malla gris, fabricada en Nogroth por artesanos enanos, donde los martillos vibraban en las sombras de la caverna. Beren tenía fama de intrépido. Cuando se mencionaban los hombres más valientes en la batalla, el pueblo pronunciaba su nombre, prediciendo que su futura fama
superaría incluso la del dorado Hador o la de Barahir y la de Brégolas. Pero ahora el dolor había sumido su corazón en feroz desesperación. Ya no luchaba con esperanza de vida o gozo o alabanza, sino con el solo anhelo de emplear sus días en que Morgoth sintiera en lo hondo el aguijón de su acero vengador antes de que encontrara la muerte y el fin del dolor. Su único miedo era la cadena de la esclavitud. El peligro buscaba y la muerte perseguía, y así escapó del destino que acariciaba y realizó hazañas de suprema osadía en solitario, cuyo rumor llevó nueva esperanza a muchos hombres abatidos. Estos susurraban «Beren», y se pusieron a afilar secretas espadas, y con frecuencia al anochecer, junto a fuegos ocultos, entonaban cantos que hablaban del arco de Beren, de su espada Dagmor, cómo entraría silencioso en los campamentos y mataría al jefe, o atrapado en su refugio, de manera imposible se escabulliría, y en la noche bajo la niebla o la luna, o bajo la luz del pleno día, retornaría. De cazadores cazados, de matadores muertos cantaron, de Gargol el carnicero partido en dos, de la emboscada en ladros, del fuego en Drun, de 30 muertos en una batalla, de lobos que aullaban como cachorros y huían, sí, de Sauron con la mano herida. Así uno solo llenó aquella tierra de espanto y muerte para el pueblo de Morgoth. Sus camaradas fueron el haya y el roble, que no lo defraudaban, y criaturas cautas con piel y alas emplumadas que en silencio vagan, o solas habitan en la colina y el páramo y el yermo pedregoso. Vigilaban sus caminos sus leales amigos. Pero un proscrito rara vez acaba bien, y Morgoth era un rey más fuerte de lo que el mundo desde entonces en canto ha ensalzado. Oscura a lo ancho de la tierra llegaba la sombra de su mano. Después de cada revés volvía a la carga. Por cada guerrero abatido enviaba 2 más. Se apagó la nueva esperanza. Los rebeldes estaban muertos. Los fuegos se extinguieron. Se acabaron los cantos. El árbol fue derribado, el brezal incendiado, y por el yermo pasó rauda la negra hueste de los orcos. Casi cerraron su anillo de acero en torno a Beren. Pegados a sus talones marchaban ahora sus espías. Dentro de su cerca, privado de toda ayuda, al borde de la muerte, se vio acosado, horrorizado, y supo que al fin tendría que morir o huir de la tierra de Barahir, su amado país. Junto al lago, bajo un montón de piedras sin nombre, deben deshacerse aquellos huesos, un día poderosos, olvidados por el hijo y por los parientes, llorados por las cañas de la Elwyn. En noche de invierno, el norte sin hogar dejó atrás, y a escondidas el cerco de sus vigilantes enemigos atravesó, una sombra en la nieve, un torbellino de viento, y desapareció la ruina de Dorthonion, para no contemplar nunca más el Tarn a Elwyn y sus tristes aguas. Ya no cantará la oculta cuerda de su arco, ya no volarán sus pulidas flechas, ya su cabeza acosada no reposará en el páramo bajo el cielo. Las estrellas del norte, cuyo fuego plateado desde antaño los hombres llamaron la pipa ardiente, quedaron a sus espaldas y brillaron sobre la tierra abandonada. Él se había ido. Hacia el sur se dirigió, y hacia el sur le llevó su largo y solitario viaje, mientras sobre su sendero se cernían persistentes los terribles picos de Gorgorath. Los pies del hombre más audaz aún no habían hollado aquellas montañas escarpadas y frías, ni habían trepado por sus abruptas laderas.
ante las cuales los ojos se apartan y se cierran mareados, al ver que por el sur sus riscos descienden verticales en rocosos pináculos y pilares, hasta las sombras que se proyectan desde antes que se crearan el sol y la luna. En valles cubiertos con engaño y bañados por aguas agridulces, la oscura magia acechaba en hondonadas y cimas. Pero lejos, más allá del alcance de la visión mortal, el ojo del águila, desde las vertiginosas torres que horadaban el cielo, podía ver a lo lejos, gris y centelleante, como resplandor en el agua bajo las estrellas, Beleriand. Beleriand, las fronteras de la tierra de los elfos. Canto cuarto. Hace mucho tiempo, en días antiguos, antes de que se oyera una voz o se hollaran los caminos, el fantasma de las sombras silenciosas flotaba en la noche estrellada del bosque de Nan Elmoth. En días antiguos, idos largo tiempo ha, una luz entre las sombras brilló, una voz en el silencio se oyó, el canto súbito de un pájaro. Allí llegó Melian, la dama gris, y oscuros y largos sus cabellos caían bajo su sitial ceñido de plata hasta sus pies plateados. Con ella llevó los ruiseñores a los que su canto ella misma enseñó, que dulcemente sobre sus brillantes manos habían cantado en las tierras inmortales. En una ocasión se echó a andar en desobediencia y se atrevió a bajar del Lórien por la interminable pared de la montaña de Valinor, a cuyos pies llegaban las olas del mar sombrío. Entonces marchó lejos en libertad, para nunca más a los jardines de los dioses volver. En la costa mortal, un destello antes del amanecer ella fue, cantando sus hechizos de prado en prado. Un pájaro en el oscuro bosque de Nan Elmoth trinó, y Thingol se detuvo a escuchar asombrado. Luego oyó lejos una voz más hermosa que el pájaro más hermoso, una voz de tono más claro que el cristal, remota, como hebra de plata diáfana. En su pueblo y sus parientes nunca más pensó. De la misión que los Eldar trajeron desde la lejana Cuivienen, de las tierras que se extiende allende los mares, nunca más se preocupó, olvidándolo todo, atraído solo por aquella distante llamada, hasta que en el corazón del oscuro bosque de Nan Elmoth quedó perdido y fuera de toda invocación. Y allí la vio, hada hermosa, Armelian, la dama gris, tan silenciosa como los árboles sin viento, de pie con niebla entre sus rodillas, y en su rostro remota la luz del Lórien brillaba en la noche. Ella no pronunció palabra, pero paso a paso, una sombra vacilante, hacia su rostro avanzó el rey con manto plateado, el alto Elu Thingol. En el círculo de los árboles expectantes, él tomó su mano. Un momento permanecen frente a frente solos, bajo el cielo arremolinado, mientras los años estrellados pasan sobre la tierra y en el bosque de Nan Elmoth los árboles crecen oscuros y altos. Los mares susurrantes se agitan y rompen en la costa, y él ya no presta atención al cuerno de Ulmo. Pero largo tiempo su pueblo buscó en vano a su señor, hasta que Ulmo llamó de nuevo, y entonces con pesar se alejaron, abandonando los bosques. A los grises puertos de la costa occidental, la última y extensa costa de tierras mortales llegaron, y desde allí fueron transportados más allá del mar
hasta Aman, el reino bendecido, para permanecer junto al siempre verde Etzelohar, en Valinor, en Eldamar.